Давайце троху пройдзем па слядах. Ну і далей ён, відаць, пайшоў па этой вот траве. Відаць, она тут прымята. І пайшоў некуды туды. Можа, нават ён там недзе цяпер і знаходзіцца, але яго не бачна.